Jeesuse surm ja ülestõusmine on suurim sündmus, mis iganes on siin selles maailmas toimunud. Kui me hakkaksime ritta panema mingisuguseid sündmusi, mis on, aga tahan niimoodi täna kõigepealt ütelda seda, sest see on seda. Ja ma usun, et Jumal aitab ja annab meile üheskoos siin täna seda ilmutust ka sellel teemal. Sest Jeesus on ainukene tee isa juurde. Teist teed ei ole. Mitte mingisugust. Ainult Jeesuse kaudu saab Jumala juurde. Ja sellepärast kõik need inimesed eksivad, kes ütlevad, et nad midagi usuvad ja et kõik teed viivad. Ei, kõik teed ei vii. Ainult Jeesus on see, kes on meie päästjaks. Ja tema on tee isa juurde. On tähtsaid teid siin selles maailmas, mille üle inimesed arutavad ja mõtlevad ja seda ei saa nagu millegagi võrralda. No võib-olla saarlastel on see Saarema silt tähtis, mõtlevad selle peale, kas nad seda tahavad või ei taha. Iidlased tahavad, et meres oleks rohkem vett, et saaks laevaga sõita, et laevatee oleks olemas. Igasugused tahtmised on. Kord oli siin maailmas väga tähtis hetk, kui Suessi kanal sai tegelikult avatud, laevaliiklus sai palju lühemaks, sellepärast, et ei pidanud enam ringiga minema, kui otse sai. Ja sellepärast on üksid olulisi, ütleme, sündmusi asju. Tore oli sõita, ma mäletan, lapsepõlves, kui sõitsime Tartusse ja läksime läbi Tilleoru ja läksime vanateed mööda. No süda küll kippus rohkem pahaks minema, aga kohal ikka jõudis. Praegu sõidame uut teed pidi, on väga meeldiv, et juba ammu seda teeme, eks. Ja sellepärast teed on tegelikult väga tähtsad asjad. Ja Jeesus on see ainukene tee. Johannese 14.6 on öeldud. Jeesus ütles talle, mina olen tee tõde, ükski ei saa minna isa juurde muidu kui minu kaudu. Ja selle tee on ta avanud meile uuena ja elavana vahevaiba. See on oma ihu kaudu, nii ütleb Hebreja 10.20. Selle tee on Jeesus meile avanud ise oma surma kaudu ja tema üles äratamise kaudu. Nii et kiitus Jumalale. Ta avas meile selle uue tee, mis annab meile elu, ütleb üks tõlge. See tee on selline, mis meid elustab. On erinevad teed, kus sa käid rõmuga. Ja on sellised teed võib-olla, kus sa käid üsna niimoodi kurvalt, et pigem ei tahaks nagu kohale jõuda. Millise tee peal sa oled? Kas sul on Jeesuse juures selline rõõmuga käimine? Ma tahaks soovida sedasi, et kui sa lähedsid Jumala kojast ära, et sa läheksid kepsutades. Rõõmsalt läheksid. Et sa läheksid rõõmuga, et see tunduks sedasi, et no väga hea oli, et ma sain olla sellepärast, et sa tunned, et see rõõmustas lihtsalt, et mis oli. Alati me seda ei suuda. Ükskord me suutsime ühele tüdrukule vähemalt, kes läks kepsutades läbi Kreusoldi pargi. Ma temagi sumanite arabi saamas. Ja läks tõesti üpeldes. Ma ei tee nalja praegu tegelikult. See tüdruk oli rõõmus. Ta sai endal, mida ta vajas. Mina teadsin, et ta tuleb siit palvelast. Sest abikaasa oli siin ja oli teda siin teenendanud ja annud talle neid võimalusi asju, mis siin oli anda sellel hetkel. Ja mina lihtsalt tulin. Tema ei tundnud mind ja teadnud. Aga ma nägin sedasi, kui üks rõõmus kepsutav laps tuleb läbi pargi oma kotikesega üpeldes. Sest ta oli rõõmus, mis ta oli saanud. No jah, ka need asjad teevad meid rõõmsaks, mida me saame. Aga kallid, ma tahaksin seda, et me oleksime rõõmsad Issandas. Me oleksime tõeliselt rõõmsad Issandas. Sest et Jeesus on rajanud meile tee surmast ellu. Kemerova. Küll need lapsed tahtsid saada surmast ellu. Aga uks oli lukus. Uks oli lukus ja ei saanud surmast ellu. Võid elistada, rääkida oma vanematega ja sa ei saa surmast ellu. Kui kohutavalt raske, kui sa ei saa. Aga Jeesus tuli ja rajas tee surmast ellu. Meie pühapäevakooli lapsed ei ole enam arvet pidanud. Aga juba aastaid tagasi, kui me pühapäevakooliga algasime, siis ühel hetkel tegime sellise nagu kokkuvõtet. Ja me isegi tegime kunagi pühapäevakooli sellist kokkutulekut. Ja siis me rehkendasime, et 4 last nendest on juba surnud. Erinevatel viisidel. Ühele löödi nuga selga, üks uppus Estonia peal,
üks jäi ralli ajal auto alla kuskil siin Antsla kandis ja keegi oli veel , mul ei ole kõik täpselt nagu meeles . Ja no ütleme , et need , kes olid käinud meil pühapäevakoolis ja siis ühel hetkel me teame sedasi , et need lapsed , keda me olime õpetanud , et nende elutee oli juba lõppenud . Ja kallid , see on täpselt , on see niimoodi . Ja sellepärast Jeesus on tee surmast ellu igale ühele . Vaata , olen matnud väga kõrges eas inimesi ja näen , kui nad on rõõmsad ja nad on valmis ja lähevad issanda juurde rahuga ja on selline asi . Mind on rohkem imestama pannud näiteks selline , mäletan seda , et üks 18-aastane poiss , kui ta oli suremas . Kuidas ta oli valmis surmaks ? Sest Jeesus on tee surmast ellu . Et ta tuli ühel noorte õhtul siia meie kogudusse , ratastoolis lükati sisse , ta oli juba pimedaks jäänud . Ja ta oli nii pidulik , ta oli nii rõõmus . Sest ma täna vaatasin , tegelikult ma täna siin ees , ma natuke nägin , et kuidas lauldakse ja ülistatakse , et kas ollakse rõõmsad või olda . Tead , ma mäletan seda , et see poiss lükati sisse . Ta oli nii rõõmus , ta oli pidulik , ta ei näinud mitte kui midagi , ta ei näinud mitte kui kedagi siin ruumis . Teised noored olid jahmatanud , jahmatanud . Üks noor poiss , kes on ratastoolis , kes on suremas , kes on selline haige ja ta on niimoodi rõõmus . Ta korraldab ise oma matuseid . Emal ütleb , et see pastor matab . Ütleb ära , millist laulu tuleb laulda matustel . Sõbrad olid pärast ümber , kui olin seal matmas tegemas . See ei ole tavaline , et 18-aastane korraldab ise oma matust . Kutsub oma nooremat venda ka veel korrale , ütleb , et kuule , see võiks ka korralikum olla . Ja sellepärast , kallid , nii see on , et aga Jeesus on tee . Igas vanuses on see tähtis . Ja sellepärast on see nii , et meie vahest mõtleme nagu seda elu ja surma , seda ainult seda füüsilist . Ma täna räägin sellest , et Jeesus on meile tee igavesse ellu ja sellepärast kiitus Jumalale , teist teed ei ole Jumala juurde , sest Jeesus on ainult surmavõitja , mitte keegi teine ei ole surma võitnud . Tema haud oli tühi , seda hauda valvati ja tänu Jumalale , et seda valvati ja see , kui see kivi sealt eest ära lendas , sellepärast et ingel tuli ja veeretas selle ära , maa värisemine sündis , kui me sõnast seda loeme , siis haud oli tühi , sest Jeesus oli surnust üles tõusnud . Ja nüüd on niimoodi , et see sama saatus ootab tegelikult ees kõikisid haudasid . Hauad on pühad asjad , nende ümber käivad võitlused ja asjad . Mäletan seda , et siin aastaid tagasi , kui Võrus Vabadussõja kalmistul muudeti planeeringut . Kõrged hauakivid paluti maha võtta , kellel seal hauad lähedal olid , kes olid Vabadussõja kalmistule oma lähedasi matnud ja et vabadussõduritel on sellised väikesed ristid ja need asjad ja no mulle tehti ülesandeks sellel korral teha läbirääkimisi nende peredega , et hauaplatsi muuta . No see oli kohutav teema . Sa lähed kellegi hauaplatsi muutma . Kolm hauaplatsi suutsin ära muuta . Siis mu valitsemisaeg sai lõppenuks ja minu tee sealt enam edasi ei läinud . Aga ma mäletan sedasi , et linnavalitsuses tollel ajal lihtsalt linnapea tol ajal ütles , et kuule , Toivo , mine sina nendega rääkima . Seda niisugust teemat . Ja jah , ma saan aru , et hauad on väga selline väga niisugune ehmatapanev teema , aga kallid , mul on natuke teine suhtumine , teate , mille pärast ? Ma tean sedasi , et hauad on kõik sellised asjad , kust kõik inimesed tõusevad kord üles . Kõik . Ainsad on need , kellel on osa esimesest ülestõusmisest , ütleme Jumala sõna . Ja kord kuulevad kõik kuulevad issanda häält ja tulevad üles . Tulevad kukkad mõistmise ülestõusmisesse . Ja sellepärast teeme lahti täna siin selle Johannese 5. peatüki , kui ma sinna läksin , sest surnute ülestõusmisest on jutt ja Jeesus annab väga võimsa seletuse selle kohta Johannese 5. peatükis . 28. salm . Ärge pange seda imeks , sest tuleb tund , mil kõik , kes on haudades , kuulevad tema häält ning tulevad välja need , kes on teinud head elu ülestõusmiseks , aga need , kes on teinud halba hukkamõistmise ülestõusmiseks . 25. salm . Tõesti , ma ütlen teile , tund tuleb ja ongi juba käes , mil surnud peavad kuulma Jumala poja häält ning kes seda kuulevad , peavad elama . Tund tuleb ja on juba käes . Ja sellepärast , kallid , päästmiseks on , vaata , hetk siis käes , kui sa kuuled Jumala poja häält . Kui Jumal sind kutsub , see on sinu päästmishetk , sa tuled surmast ellu . See teine lugu sünnib siis , kui kõik , kes on haudades , kes on magama läinud , neid äratatakse üles , siis tuleb issand hääl ja kõik tõusevad üles elu ülestõusmiseks või hukka mõistmise ülestõusmiseks . Nii et nii see on nii väga võimsalt . Täna ma tahangi lugeda tegelikult selliseid võimsaid kohti Jumala sõnast .
kuidas on lugu surnutega? Me nii sageli ei loe seda. Teeme lahti täna näiteks teise Tessaloonika kirja ja ma loen sealt esimesest peatükist salmid 4-10. Apostel Paulus oli üldse see, kes sellel teemal väga julgelt kirjutas. Esimese Korintuse 15 kirjutab üles terve loo sellest, kuidas seeme läheb mulda ja tõuseb üles. Ja sest tal olid need taevased ilmutused. Paulus oli see mees, ütles, et ma pigem nii tahaksin ära olla. Aga teie pärast, et ma pean teile veel õpetama, sellepärast ma olen siin. Sest ta teadis, et seal on palju parem. Ja sellepärast ta nii julgelt kirjutab ja nii võimsalt kirjutab neid asju. Pauluse teine kiri Tessalooniklastele 4. Nii et ka meie ise kiitleme teist Jumala kogudustes, teie vastupidavusest ja ustavusest kõigis tagakiusamistes ja kitsikustes, mida te talute. Kallid, kõiki, kes tahavad Jumala kartlikult elada, kõiki kiusatakse taga. Ja sellepärast ei ole meil mitte kellegil kerge elu. Kuskil on see kiusaja ikka. Paulusel oli see vai ihus või mis iganes, see kiusamine on. Kõike, kes tahavad Jumala kartlikult elada, kius käib. Ja Paulus kiidab, ütleb sedasi, et me kiitleme teist Jumala kogudustes, et te olete need vastupidavad ja ustavad kõigis tagakiusamistes ja kitsikustes. Mida te talute? Jumala õiglase kohtu märgiks selle kohta, et teid on arvatud Jumala riigi vääriliseks. Kas sa mõistad sedasi, et kui erinevalt sa võid mõelda sedasi, kui sulle tehakse kitsast ja eriti usu pärast? See on selleks märgiks, et teid on arvatud Jumala riigi vääriliseks, mille pärast teiga kannatate. See on tõepoolest Jumala poolt õiglane, et teie vaevajale tasutakse viletsusega. No see sal meile meeldib. See on, et Jumal teeb seda ka, et ta nendele vaevajatele ka tasub. Ütleb seda välja. Ja teile, keda vaevatakse, antakse hingamist koos meiega, siis kui Issand Jeesus ilmub taevast oma väeinglitega leegitsevas tules, karistades neid, kes ei tunne Jumalat, ega ole kuulekad meie Issanda Jeesuse evangeeliumile. Need saavad karistuseks igavese hukatuse eemal Issanda palgest, tema vägevuse kirkusest. Kui ta tuleb, et tol päeval olla kirgastatud oma pühad hulgas ja imetletud kõigi ustlike seas, sest teie juures on meie tunnistus peetud ustavaks. Ja kallid sellepärast, võtta, ma täna nagu seda lihtsalt võib-olla niimoodi inimlikult ka otsisin. Ma otsisin seda imetlust. Kas Jeesus on imetletud kõige usklike hulgas? Me võime ise ennast ka imetleda. Aga parem imetleme Jeesust. Kui ta tuleb, et olla kirgastatud oma pühade hulgas, imetletud kõigi usklike seas. Ja kallid sellepärast on täna niimoodi, et valesti on meie Jumala teenimine. Kui ülistus ei vii Issanda imetlusse, kui jutlus ei vii Issanda imetlusse, siis on valesti. Siis ei aita teid. Absoluutselt ei aita. Ja sellepärast kallid tõesti tahaks seda. Ma nägin sedasi, et mõned elgemad kohad olid sellel Jumala teenistusel. Kas või see, kui me palvetasime selle 18-aastase noore mehe pärast, kelle elun otsas. No siis nagu midagi nagu koitis. Et no kuule, Jeesust on tõesti vist vaja. Sest et me ei taju sedasi, et no kuule, sa saaksid ju tänase päeva hakkama kuidagi niimoodi. No et eriti ei ole tedeks. Tulid siia, lähed tagasi. Sest sageli on meie palved sedasi, et Jumal hoia, et me autokatki ei läheks ja et saaksime nagu jälle päeva ilust ära elatud. See on nii tavaline, et tegelikult see nõnda on. Aga Jumal tahab, et me oleksime tegelikult imetlemas tema poega Jeesus Kristust. Selle pärast, et ta on avanud meile tegelikult selle tee, et meie saame Jumala juurde. Me ei saaks oma pingutusega. Mitte keegi ei saaks. Mitte keegi ei saa. Mitte keegi ei saa. Sellepärast, et ainult sinna pääseb armust. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on selle tee avanud. No loen Timoteuse kirjaga, teise Timoteuse ja sellise 1:9-11. Kes meid on päästnud ja kutsunud pühakutsega, mitte meie tegude järgi, vaid oma enese kavatsuse ja armu järgi, mis meile on antud Kristuses Jeesuses enne igavesi aegu. Nüüd on aga saanud avalikuks meie päästja Kristuse Jeesuse ilmumise läbi, kes on kõrvaldanud surma.
ning on evangeeliumi kaudu toonud valge ette elu ja kadumatuse ehk surematuse, mille kuulutajaks ja apostliks ning õpetajaks mind on seatud. Vaata, Jeesus on kõrvaldanud surma ja on toonud elu. Üles tõusmine, teate, kuidas on kreeka keeles? Anastasis. Sellepärast kõik need vene nimed Anastasiad, need on need üles tõusmised. Ta on toonud meile elu, soe, kõik soojad. Kõik soojad venelased on kõik on need elud. Anastasiad ja soojad. Võtta, vene rahvas on nii hästi pannud niisugused väga tabavaid nimesid oma lastele, oma tütardele. Üles tõusmine, elu. Tead, sellised vahvad nimed. Sest et Jeesus tõi, ta kõrvaldas ära surma. Kiitus Jumalale. Ja täna me lihtsalt võime neid ilmutusi siin kuulata ja natukese mõelda. Jeesus tuleb tagasi. Ja teate, ma täna räägin veel ühte asja, et väga tähtis on olla selles tapetud talle elu raamatus. Tapetud talle elu raamatus. Ilmutuse raamat 13.8 räägib sellest. Seal on hoopis teises võtmes see lugu. Seal on räägitud niimoodi, et kelle nimi ei ole tapetud talle elu raamatus, see hakkab metsalist kummardama. Me vahest mõtleme niimoodi, et, no, et kes võtab selle märgi ja siis muud kui kummardad ei ole. Jeesus ütleb seal meile väga selgelt, et kelle nime ei ole tapetud talle eluraamatus, need hakkavad kummardama. Väga tähtis on see, et su nimi oleks eluraamatus. Vahest me oleme nende märkide peale siuksed meistrid, et vaatame siit märki ja sealt märki, ega kogemata seda märki mulle juhtuks. Muretse sellepärast, et kas su nimi on eluraamatus. No me vaatame, piimapaki pealt kotsime tagaks, et äkki on see märk, et ei taha tuppa tuua. Et nii me käitume inimestena, eks? Aga Jeesus ütleb, et ma tahan, et te nimed oleksid eluraamatus. Tapetud talle eluraamatus. Siis see tegelikult on see pääsemise tegelikult võimalus teile. Ja ma loen siit mõned eluraamatusalmid, olen välja pannud, printinud endale. Jeesus ütleb oma jüngritele kord, kes on rõõmsad, et kurjad vaimud alistuvad ja lähevad välja. Ja ta ütleb, et rõõmustage, et teie nimed on taevasse kirja pandud. Luuka 10.20. Mooses kord palub. Ja vaata, seal tapetud talle eluraamatus, see oli öeldud seda, et kelle nimed ei ole maailma rajamises saadik tapetud talle eluraamatus. Mooses kord kaupleb Jumale ees, ütleb, et kuule, et Jumal kustuta minu nimi eluraamatust ja no, anna selle rahval andeks. Aga Jumal vastab, et kes minu vastu on pattu teinud, selle ma kustutan oma raamatust. See on teise Moosese 32-33, kus on nii Jumala vastus. Danieli 12.1. Aga sel ajal tõuseb Mikael, see suur vürst, kes seisab su rahva laste eest. Siis on kitsas aeg, millist ei ole olnud rahvaste algusest peale kuni selle ajani. Aga selle ajal päästetakse su rahvas kõik, keda leitakse olevat kirjutatud raamatusse. Raamatute järgi päästetakse. Sellepärast on see nii, et kui me teeme päästepalvet ja inimesed saavad päästetud ja nimi läheb eluraamatusse, see on niivõrd tähtis asi. Ma palun sind, aust eegarsane, võtta oma oolde need naised, kes on võidelnud evangeeliumi eest koos minu, Clemency ja mu teiste kaastöölistega, kelle nimed on eluraamatus Filippi 4.3. Paulus kirjutab lihtsalt Filippi kirjas nii. Ja ilmutuse raamatu, see kirjad kogudustele 3.5, seal on öeldud, kes võidab, see riietatakse samamoodi valgete rõivastega ja mina ei kustuta tema nime eluraamatust ning ma tunnistan tema nime isa ees ja isa inglite ees. Ilmutuse 21-27, sinna ei saa midagi, mis on rüve, ei keegi, kes teeb jäleduse ja valet, vaid üksnes need, kes on kirjutatud talle elu raamatusse. Ja kallid, see on nii. Taevas austatakse Jeesust kui tapetud talle. Ja sellepärast, kallid, vaata, ma ütlen, et see, mida meie teeme, see on nii tähtis. Nii kaua, kui issand tuleb, kestab surma mälestus maa peal, leib ja karikas, nii kaua on käsk kogudusel öeldud seda, et nii kaua tehti seda minu mälestuseks. Nii kaua see käib. Kuni tulen. Te kuulutate minu surma, kuni mina tulen. Ja taevas austame edasi seda tapetud talle. Taevas ei lõppe ka see samamoodi, sest et taevas käib see kiitus ja austus täiesti edasi ja Jeesust austatakse ja teda kui just ka tapetud talle. Ma teen lahti ilmutuse raamatu, ma usun, et ma leian selle koha kiiresti, mida ma tahaksin.
ilmutuse 5:9. Ning nad laulsid uut laulu. Sina oled väärt võtma raamatu ja avama selle pitserid, sest sina olid tapetud ning sina oled ostnud Jumalale oma verega inimesi kõigist suguarudest, keeltest ja rahvastest, pagana õimudest ning oled nad teinud kuningriigiks ja preestriks meie Jumalale ning nad hakkavad valitsema kuningatena üle ilma maa. Ja 12 salm edasi. Ja nüüd nad üütsid valju äälega. Need suured hulgad ja kõik, kellest on seal kirjutatud ja inglid. Tal, kes on tapetud, on väärt võtma väge kirkust ja tarkust, võimu ja au, kirkust ja õnnistust. Ja kõike loodud taevas ja maa peal ja maa all ja meres ja kõike, mis on nendes, kuulsin ma üüdvõt. Sellele, kes istub troonil ja tallele, õnnistus ja au ja kirkus ja võimus, olgu igavesest ajast igavesti. Ja need neli olevust ütlesid aamen ja vanema teitsid maha ja kummardasid. Ja sellepärast on see nii, et võtta seda püha peetakse taevas edasi. Seda tehakse edasi, et austatakse teda kui tapetud talle. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et täna võime lihtsalt ette valmistada seda, mis on tulevikus meid ootamas. Mis sündis? Jeesus on meie paasa tall. Mis sündis paasa ööl? Kui see läheb Egiptusesse välja, kui Iisrael on sealt välja tulemas, seal sündis kaks asja. Seal pidi tall surema. Ja seal pidi võtma seda talle verd ja sellega pidi ukse pidad olema määritud. Need olid kaks tähtsat asja. Mille pärast oli see surm nii tähtis asi? See oli asendussurm. Ega juudid, kes olid Egiptuses, ega nad patutud ei olnud. Kui Jumala kohus oleks tulnud lihtsalt, et seda ohvrit vahel ei oleks olnud, siis oleks juutide peres ka kõik esmasündinud surnud. See oleks võrdsalt käinud kõikid üle. Aga seal oli asendussurm. Paasatall oli tapetud, surm oli olnud ja see on niimoodi, et võtta, no kuidas metsatulekolu kahju vahest kustutatakse. Pannakse eest midagi põlema, tehakse juba põletatud maa. Siis tuli ei lähe edasi. Ja kus on surm olnud, seal surm enam ei võtta. Kõik. Ja siis oli niimoodi, et kus oli veri ukse peal, seal oli juba surm olnud. Selge. Siin enam kohut ei tule, kohus on juba käinud, topelt karistust ei tee. Ja sellepärast kallid nii see on, et see on niivõrd oluline tähtis, mida Jeesus meie eest tegi, kui see meile nagu kohale jõuab. Sest et see on meie ainukeseks pääsemise võimaluseks. Ma võtan siin oma märkmeid lahti, mis ma olen siin hommikuti saanud. Paasatall oli tähtis ja see surm ja see veri just oli nii tähtis, et see juba oli. Ja sellepärast nii on Jeesuse veri. Ja surm meile tähtis. Me kõik oleme pattu teinud ja meile kõigil antakse armust andeks. Ja sellepärast on see nii, et kallid, sellepärast täna meie tähistame seda, et me tuletame meelde seda, et Jeesus on üles äratatud, Jeesus on üles tõusnud, Jeesus on surma võitnud. No me teeme nii palju viga nagu selle asjaga, et küll on need lihavõtte pühad, küll on munade pühad, küll on kevad pühad, igasugu pühased, no, mis nimega pannakse. Ja väga tubli, kui veel on meie kalendris on praegusel hetkel, et on ülestõusmise pühad, et tänu Jumalale ka nagu selle eest, et meil see nii on. Aga kallit ei tohi mitte miski tegelikult varjutada seda, mida Jeesus tegi. No mis on lihavõtmise püha või lihavõtte püha? Tead, see on inimlik uhkus. Tegid paastu. Ja täna mina hakkan liha sööma. Meid ei täna seda ka, me ei pastu ka. Ja siis ütleme, et liha võtte püha. Aga sa sõid ju eile ka. Mis liha võtte püha see sul on? Et ei võtnud 40 päeva enne või? Võtsid küll. Ja sellepärast, jah, ja õiguslikud osad, kes teevad oma pastud. No nemad võivad veel rääkida, et kui täna hakkasime liha sööma. Aga tegelikuses on see nii, et see ei ole üldse tähtis asi. See puudutab enda saavutust. Mida tegid Jeesuse jüngrid ja ütseme kogudus alguses, kui Jeesus oli surnust üles tõusnud ja taevasse läinud? Nad käisid kodasid mööda, võtsid leiba rõõmuga ja murtsid leiba issanda mälestuseks. Nad ei käinud koos paastumas. Nad sõid ja olid rõõmsad ja sõid issanda mälestuseks, võtsid leiba ja karika. Ja sellepärast on see nii. Aga nüüd on niimoodi, meie oma teod on saanud nagu sellele pühale isegi nimeks. Et meie paastusime. Meil oli raske. Meie saime sellega hakkama. Tead, see on nii rumal tegelikult, sellega ei tasu üldse issandes kelkida. Sellepärast, et Jeesus on surma võitnud ja meile selle tee avanud ja rajanud. Ja sellepärast ärge seda minu tegu
oma tegudega varjake. Sellepärast, et see, mis issand tegi, oli tähtis. Mina tegin, mina saavutasin, mina andsin oma elu, mina lunastasin teid oma verega, mina olen päästja, mina tõin teid patust välja. Ja teate, kes te ei ole täna patust väljas? Teate, mille pärast te patust väljas ei ole? Te proovite sealt ise tulla. Ja jäädki tulema. Sa ei tulegi sealt välja. Sest et Jeesus päästab patust. Ja need ei saa lahti oma asjadest ja patudest, sest kes ise tulevad kogu aeg välja. Aga tegelikkuses on päästa tulnud sellepärast, et neid päästa. Need, kes lasevad päästa, neid päästetakse. Ja sellepärast kallid nii see on, et vaata, päästmine on selline asja, et sa midagi ei tee. No, naabrimees pani maja ise põlema. Toodi teki peal välja. Istus maja juures siin väljas ilusti. Teised jooksid ringi, kustutasid ja tegid. Tema istub oma tekikese peal ja vaatab kõike seda tsirkus pealt, mis toimub. See on päästmine. Ja mul oli nii lahe meel maadata oma naabrimest sedasi, et tema võttis seda nii loomulikult. Noh, põleb teine jaht, ossab jahted ja siin on vaja kustutada tõesti. Ja ta ise ei tee mitte midagi. Lihtsalt istus teki peal nagu välja toodi. Nii ta seal vaatas, kuidas teised jooksid. Ja see ongi päästmine. Ja peab oskama niimoodi vastu võtta. Õppisin sellest naabrimehest nii palju. Nüüdest mõnusat julgust. Kas või kell 2 öösel, et tuleb mu juurde, et kuule, Toivo, et tikku oleks vaja. Ma tahan pann kooki hakkad tegema. Tead, et lugesin raamatut ja tead, nüüd taks pann kooki süüa, aga need ei saa pliidi alla tuult teha. Ma ütlesin, okei, saad tikku ka. Tead. Vaata, sellisele küsilele ei suutnud halvasti ka ütelda. Andsid tikkud ära, läksid magasid edasi. Ja tead, eluks ajaks juhu tore mälestus, et ka nii saab. Aga Jumal tahabki, et me oleksime niisugused lapsed. Niisugused siirad ja rõõmsed, vabad, et me võtaksime selle pääste vastu. Ja sellepärast, kallid, ärme varjutame, vaata, et need, kes me seda usu elu elame oma pingutuste ka, siis sul on see raske. Küll on hea, et ma saan juba koguduse elu elada selliselt, et see ei ole minu pingutus. Ma olen ammu aru saanud, et see, mis siin toimub, seda ei tee mina. Seda teeb Jumal. Ja mul on tore ka, et saan pühapäeval kohal tulla. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et saan siin koos teiega olla. Sest seda teeb Jumal. Kui ma teeksin oma pingutusega, oi, mul oleks palju muret. Aga seda ei pea olema. Sellepärast, et Jumal on seda tegemas. Ja need on Jumala teod, iga päästetu, iga inimene, kes on. Ja sellepärast nii see on. Nii et minu võitu on vaja inimestel. Antke au mulle ja olge vabad patust. Röövel ristil ei saa kiidelda mitte ühegi õieti elatud päevaga. Meie võib-olla kiitleksime, et mõni päev läks päris hästi. Aga röövel ristil, samal päeval, kui ta seal risti peal palub palve, et kuule, mõtle minu peale, kui sa oma kuningriike lähed. Jeesus ütleb, et täna pead minuga kuningriigis olema. Tähendab kogu lugu, et uut päeva ei tule, siin ilmas sured enne veel uue päeva tulekut ära ja sa ei saa ühtegi päeva, kus sa oleksid juba õieti elanud. Meil on rõõmsad, kui me juba nii palju päästetud ja nii palju juba paremini see elu olnud. Ja tõesti, tunneme rõõmu sellest. Aga vaata, ma räägin täna seda sellepärast, et see ei ole üldse nagu tähtis, et me sellega saaks kiidelda. Taevas on need, keda Jeesuse veri on puhastanud ja lunastanud ja kellele mina annan valged riided. Panid tähele, kui seal, kes seal olid. Antakse need valged riided. Antakse valged riided. Me oleme siin nagu, ikka nagu vahest seda õpetust rohkem saanud seda, et vaatame, et ikka kortsu ja plekki ja oleme tead, ikkagi peab püüdma väga. Kallid meile antakse, need antakse ka armust. See vorm, millega taevas olla, tead, see on selline, et selle peab sealt saama. Ja see antakse kiitus Jumalale. Ja sellepärast meil on nii ja Jumal, kes meie eest hoolitseb sellisel moel. Ja esenda kogudus on see siin selles maailmas, kes on vastu võtnud selle pääste, kes austavad ta surma, lihtsalt käivad selles asjas ja kes on lihtsalt rõõmsad minus. Ja kui mina teid poleks lunastanud, siis te iialgi saaks taevasse. Iisrael oli, kui Iisrael pääses Egiptusest, ja oli minemas siis tõutatud maale, siis juhtus see, et nad ekslesid 40 aastat kõrbes. Ja enamus ei jõudnudki sinna. Ja sellepärast täna mõtleme nii selliselt ka. Väga paljud kristlased, kes tulevad ka Jumala juurde, ekslevad,
aastakümneid ja paljud ei jõuagi võidule. Sest issand ütleb osadele, et kuule, ma ei tundnud. Pastor Sapovalov oma viimases jutuses tõi nagu selle näite. Taevariik on põllusse peidetud varanduse sarnane. Inimene otsis, leidis selle varanduse. Kaevas seal leidis, mattis kinni, siis läks müüs ära kõik, mis tal oli, et tulla tagasi, et osta see põld. Ja pastor ütles selle, nagu selle koha peal ütles niimoodi, aga paljud teevad niimoodi. Leidsid selle varanduse, aga seda põldu ei osta. Aegalt käidid seda vaatamas. No lihtsalt, et võiks ju osta võibolla. Aga ei tee seda sammu, ei pühendu. Ja sellepärast kallid nii see on, et Jumal ootab meie käest, et meie poolt oleks see selline pühendumine, et me niisama ei oleks ekslemas selle tee peal. Ja sellepärast me ei pea ise rajama teed taevasse, vaid tarvitama seda teed, mida Jeesus on meile rajanud. Me peame usaldama teda. Piiblis on niimoodi, et valdavalt on niimoodi, et need näited, keda piibel tarvitab, on näiteks hoor rahab, Jerikost pääs. No miks peab hooradest näiteid tooma? Aga sellepärast, et vaata tema aars päästest kinni. Kohe, kui talle öeldi niimoodi, kui sina seod punase lindikese oma akna külge, siis on see selleks tunnistuseks, et sina ja su pere ja kõik, kes te siin olete, pääsete. Ja ta tegi seda kohe. Ja sellepärast kallid niis on täpselt samamoodi. Kohe kõik, kes võtavad päästa vastu, kohe, kes võtavad Jeesuse vere vastu, mitte ei jää mõtlema, et kas ma teen seda või ei tee seda. Ja sellepärast täna see on nii, et täna jälgi, kas sul lindikena on ikka akna küljes järgi. Täna ma usun, et üks hea märk on sellest, et kui me võtame selle leiva ja karika täna ka, see on selleks märgiks, et me veel tahame olla selle vere all. Ja see on niivõrd tähtis, et Jeesuse veri oleks meie puhastajaks, lunastajaks, sest teisiti võimalik ei ole. Vere kaudu tegelikult me saame selle DNA, mis on vaja. Kallid meie DNA, sellest nüüd viimasel ajal räägitakse, küll tehakse neid igasugu pankasid, kus korjatakse neid inimeste DNA-sid kokku ja värke. Aga kallid, meil on see DNA, mida me tegelikult saame Jumala käes. Jeesuse veri puhastab meid kõigest patust. Meie DNA tegelikult on nii muutlik. Selles mõttes, et kui näiteks olitseb lapse eest praegusel hetkel, laps hakkas nutma, läks, aitab. Kui lapse eest ei olitseta, sellel hetkel tegelikult tema DNA muutub. Üljatus asi tuleb sisse. Ja praegusel hetkel on, ütleme, et teadlased lihtsalt nagu jälgevad, et kui võrd see tegelikult käib. Kui võrd see tegelikult käib inimestest üle ja läbi. Ja sellepärast kallid, meie muudame siin. Me võtame vastu seda armastust. Ja kiitus Jumalale, et Jumal tegelikult meie käest, mida ta ootab meie käest? Ta ootab meie armastust. Et me armastaksime Jumalat ja et me armastaksime ligemist, nii nagu ise ennast. Ja sellepärast see on nagu see kõik, mida ta ootab. Ja selles on kogu käsu õpetus ja selles on see kõik. Ja sellepärast on see nii, et issand tahab, et me armastuses võtaksime selle pakkumise vastu, mida tema on teinud oma pojas. Kulutage mind, ütleb issand, mitte oma kogudust. See on selline, et sageli on selline, et nagu ikka meie kogudused, teised kogudused ja aga ei, ükski kogudus ei aita. Kuulutage mind. Ja kui te mind kuulutate, selles ma aitan kaasa. Kui te oma kogudust kuulutate, selles ma teid ei aita, sest see ei päästa mitte kedagi. Kuulutage mind, mina päästan. Mina liidan päästetud päevast päeva koguduse juurde. Kutsuge inimesi minu juurde. Kutsuge mind vastu võtma. Nägin siin sellise unenäo ühel ööl nüüd. Et oli nagu mingisugune, arvata oli nagu mingi koosolek või selline oli, et nagu rahvas oli koos. Ja sinna sisse tuleb üks ema ja tütar. Tütar on nõnükene noor neiu, aga hästi häbelik. Hästi häbelik. Tuleb koos oma emaga tead ja nagu eriti nagu ei taha tulla, läheb nagu seina äärde, paneb ennast kuidagi sinna. Siis läheb ema juurde, et kuule, et lähme tagasi autosse, et lähme minema siit, et ei taha nagu olla. Aga seal oli üks noormes, kes nagu oli seal nagu vastu võtmas need inimesi, kes tulid. Ta lihtsalt silitas ühe korra seda tüdrukut. Lihtsalt teist korda silitas. Ja siis see tüdruk keerab oma näo. Nüüd naeratus tuleb näole. Ja ta läheb kuidagi hästi vabaks. Ja,
ma sain nagu selle pildi, et vaata kallid, see niimoodi ongi, et vaata selle armastusega Jumal tahab meid võita. Armastusega tahab võita. Ja sellepärast Jeesus tuleb siia sellesse maailma ja armastus peab meid võitma ja armastusele peame meie armastusega vastama. Ja see oli nii põnev mulle tegelikult nagu seda hetke näha. Sellepärast, et ma olin kuulanud jutlust. Ma olin magama jäänud, ma sageli jään niimoodi magama, et kuulad neid jutlusi ja siis niimoodi lõpuks magad ja vaatad hommikul, et telefon on tühjaks saanud ja jutlused on lõppenud ja asja on nii kaugel läinud, eks aga ja siis mõtled, et aga Jumal, sa teed unenäos edasi, et kui üks aku lõpeb, siis see ei lõpe. Et see on nii armas ja sellepärast kallid. Täna lihtsalt tahaks, et me mõistaksime seda, et kui meid Jumal armastab ja kuidas ta meid ootab, kuidas ta meid otsib. Ja apostel Paulus kirjutab seda, ütleb sedasi, et Rooma kiri 8.34. See on ka nii tore lugeda. Niisugused ütlemised, mis võiksid olla täitsa nagu peas. Kes võib meid hukka mõista? Kristus Jeesus on, kes suri. Ja mis veel enam? Mis seal tuleb? Kes üles äratati. Kristus Jeesus suri. Ja mis veel enam üles äratati. Täna on see veel enam päev. Me tähistame seda, mis veel enam ta äratati surnust ülesse. Kes on Jumala paremal käel ja kes palub meie eest. Kristus Jumalale. Milline Jumal meil on. Ja me oleme koos temaga maha maetud ristimise kaudu surmasse. Otse kui Kristus on üles äratatud surnuist isa kirkuse läbi, nõnda võime ka meie käia uues elus. Selle sama väega Jumal on tegutsemas, millega ta Jeesuse surnust üles äratas. Ei ole mitte mingisugust teist väge ega väiksemat asja Jumal plaaninud meile ega meie maa rahvale, vaid selle sama väega on ta tegutsemas. Meie, kes me olime surnud oma üleastumistes, armu läbi oleme päästetud. Ja Jeesus maitseb, Hebre 2.9, mõned niisugused ütlemised veel ütlen. Jeesus maitseb meie eest surma. Hebre 2.9, ometi me näeme teda Jeesust, kes oli tehtud pisut alamaks inglitest, nii et ta Jumala armu läbi kõigi eest maitseks surma. Nüüd pärjatuna kirkuse ja auga surma kannatamise pärast. Ja 14. salm samast ütleb seda, see salmi lõpp ütleb seda, et ta surma kaudu kõrvaldaks selle, kellel on võimus surma üle, see tähendab kuradi. Ja see on olnud tegelikult täielik selline võimas võitlus. Teate, milles on lugu? Patu palk on surm. Usklikud tulevad kohale ja loevad selle sõna matustel, eks? Pahandatakse vahest. Nii see ongi, patu palk ongi surm. Aga Jeesus on selle karistuse ära kandnud ja meil on elu. Ja sellepärast seda me kuulutame ja räägime. Me kuulutame risti löödud Kristust. Ja sellepärast meie võlakiri on risti külge löödud. See oli meie vastu, kõigi oma määrustega. Ja selle ta on kõrvaldanud, naelutades risti külge. Kes käisid encounteris, tegin puust risti, naela panime keskele, võlakirjad läksid risti külge, pärast läksid ahju. Me oleme teinud need asju lihtsalt piltlikult. See on tegelikult sündinud niimoodi, et nii ta on. Kiitus Jumalale. See on nii palju, mida Jeesus on teinud. Ja sellest võiks jääda rääkima täna, sest et ma olen siin neid märkmeid teinud ja saanud. Ütlen selle sama lause veel siin alguseks, et see on nii suur ja tähtis päev, mis on täna. See on suurim sündmus, mis on iial maailmas toimunud, et Jeesus on üles tõusnud. Sest kui ta ei oleks üles tõusnud, me oleksime kõige armetumad inimesed, ütleb esimese Korintuse kirjas Paulus. Kõige armetumad. Amen. Tõuseme. Päris püha vaim, ma tänan sind. Et me oleme täna püüdnud rääkida ja ma usun seda, et see on läinud küll lastele, küll meile kõigile, kes me oleme täna siin olnud, ikka kuskile. Ja ma tänan sind, Jumal, et su püha vaim on meelde tuletamas meile neid ütlemisi, et Jeesus, sina meie eest maitsesid surma. Sina kantsid meie eest karistus, et meil oleks rahu. Sa oled kõrvaldanud surma ja oled valge ette toonud elu. Me täna me kiidame, ülistame sind. Me täname sind, Jumal, et see puudutab seda elu, mida me elame siin maailmas.
ja see puudutab igavest elu. Isa, kiitus ja tänu ülistus sulle. Ja me täname sind, Jumal, et me oleme täna siin see rahvas, kes me oleme issand sinu surmaga mälestamas ja meelde tuletamas ka selle leiva ja karika kaudu. Ma palun praegusel hetkel, et Jeesus, sinu veri puhastaks meid. Liida meid hästi kokku. Anna meile rõõmu tunda õdedest, vendadest, kellega me koos saame olla selles pühas lauas. Ja me täname sind, Jeesus, et sa oled ütelnud sedasi, et kes seda leiba sööb ja kes sellest karikast joob, nendel on elu neis enestes. Ja me täname sind, Jeesus, et sina oled selle elu meile toonud. Kiituse, tänu ja ülistus sulle. Tänu sulle iga ühe eest, kes on täna tulnud siia. Ja ma usun seda, et ei lähe siit enam päris samamoodi. Kes võib-olla sai kutsutud kuidagi ja lihtsalt tulid. Aga Jumal, ma tänan sind, et nii nagu me oleme täna igatsenud, et me läheme siit selle rõõmuga ja selle õnnistusega, mida me oleme siit saanud. Sa kiituse tänu sulle. Ma palun seda, et igaüks, kes me täna sellest karikast joome, et me võiksime juua sellest õnnistuse karikast. Õnnistuseks kiituse tänu ja au ülistus sulle Jeesuse nimel. Amen.